ia maul tatou ba e ngalo na fa le to iti e msalo uma tatou la fa sfulu pol nei fa fe tai lava le on sai la to fa solo tatou tina. This is what we call Fatuaiga look, and what we say in English, Fatuaiga look. Yes, Cinderella style. This is the quilted, patched up dress. You see, in the olden days when the women of Samoa were not able to afford new clothes sent from Taiwan. Ito e ofu lava inai mea so i matua ofu. O le availa o lava tuai nei o na iau whanau po i afu a leva o na whai puse ave o i savai tu lo o ele sala whai. Lea watoe avane e whai ai lo ofu whai fe au. Yes, and our contestant number 1 for the Fatuaiga look and the talent, Pata Makarin. O Pata Makarin le na ilona la ei o le of so i fo nei o lo fai pai tono le fale o la na ula o le ula se tasi o la au fo i o le tato va matua ma fonga ele na o lo avea mana fa solo i le nei po ma mai no to sila i lana la ele na mai ie u fai mo no le ofu so ia ona alo mai lea mo lana taleni o pata se tasi o tamai tae masani o na ngalue fatuanga o ia o lea foi fia lana taleni mo le totoina o la au toto ia o lana tonga la au le na o lo iai nei o la fatino atu ia te Talo flava pe foi no to sila mai o au o te iai i tono o le purification committee so la unga luenga to la au so ia la to vai mai o la to ia o la au whanga ele tin lima melea so suai bang pala ya lea to vai mai o la au lea esa hermana ya leo to vai mai sui ula wo man sui vai ole ula foi le sui le felila. That is a felila. Ia se pati mai le taleni a Pata Makarin o ino la au ia o la au SS o lo mo mai ai fa solo ia po ula. Ia mau tatou tamai taila tau walo na lua o le track and field po vaenga palapitonga tangata alo taboe Maria Fatima Ferguson. Famasino a olio li mai il tatou tamai taila nei ele ai ni mea fou a whaapea e fou le la e ave ese le point o fuso so tu ai uma lava le na pule sina na ia style na fai ai o le tula fono e sale mea fou fa au ngā lava lo oe ala e po mea tuai e siau whanau fai ai lava lau oe design ma wai so mumu po sau puletasi ia po se ie fo i mase o fui lunga tamai Maria Fatima Ferguson su iai lona mumu fa peo na faia fa pio vea o leone mo le lua va yaso ia malatinati la no ia Fatima mo lana taleni o le saunia o le Coco Samoa Coco Samoa Fatima yaso ana mua ele yo mai le chocolate ma le just coffee sama sani lavar Samoa ia le inu le Coco Samoa o le painga nge o Coco ona o le ai paingi Coco nei vai tai ia ona le Coco ama pa ka mai tarolo kui ka keke ia malu me tau le ai ni fatu toto ia to ya fasila awa me fana ya tu tono le kuti ya mai masina vai dela palpa ya inulo malawi ko tsamo se pati mai le taleni na a Fatima saudia o le Coco Samoa ola na tolu la nei mo mai mo taleni ia mala ei pa nei ona po e au no mani ia fo Agnes Tupua win
Olola e na te mai ta ilene suia e Balani Cabaret o Agnes Wynn Samoa Eve style from Etena Garden, made from lau'a of the coconut tree, belt with siapo material, and a headband designed with lau'a too. One sleeve style was wearing when Eve and Adam had a date at Eden Garden for Etena Garden all those years ago. 6,000. She made it herself. It has zigzag underneath, almost 7 days, which she made to keep climbing on coconuts to get some more pieces to finish it. And now, Agnes would like to present her talent, demonstrate to me the fire on a piece of it while we are in Ibao during those days. Umana ituai le bayo masipau na wa umai tai boko. Pangamoa. Ia ai pai le maliti. Ya mali o dei mai ta wa le niti. Aku tai lama. Pati mai mo. Agnes Tupua, win of Evalani's Cabaret. Ole tato suimulan de yolasto mai ai le tinane sau I moana ata. Te tato la ai su I lava I nai I lo mo I tono le fale au no ma se tupe to ai wai. E oi ma nei so ole ofu ai fa sa vidi tau au ona ole lava e ofi ai ma tau au. Skirt and blouse, the can look, or the Mexican peasant look for the skirt. The top is sleeveless, 2-inch elastic band on top of 1-inch elastic band on midriff, and was made by Sawimoana Hatcher herself in 5 days. She's wearing earrings made out of coconut shell, seashell beads, and a Samoan, or rather Samoan brown beads, puka shell, and pendant. Now with Sawimoana talent. Well, that's what you call being a farmerist. I'm sorry, I have to test that mic, and I'm a little bit too short. Mic is too low, too. Early in the morning, she will gather all her island fruits, pack them as she start another day. Carefully she made her way beside the mountain stream. Sang that island chant long ago. Everybody now, suma, suma, tau salamai vai tongi. Ato esi ato fai eto tongi. Fa tau lua sau ato popo. E te fiwe la uleo. Everybody now, suma, tau salamai vai tongi. Ato esi ato fai e te tongi. Fa taulo sau ato popo. E te fiu e la leo. Everybody now, suo! Woo! Bate, bate, bate! Hey! Tau ama kwa mea ye pai!
And our next contestant, representing the Golf Association of American Samoa, she's Saints of Mapusanga Fo. That Fatuaiga look designed by Lala herself. Check it out, ladies. The mu'u look. Pieces of old clothes from her children. Front is made different color materials. Green is yellow flower print. Back, peach, brown color with ruffles. Put together by herself and her friend in 2 days for black coats. Lala with her talent. Mother, you look so lovely with that dress on. Where did you get it from? Oh, didn't you know I made that this morning? Do you like it? Oh, yes, I do. Would you want me to make you one? Oh, no. I don't want to wear that. That's old. Are you telling me I'm old? Well, let's see who's old. Grab your hat and grab your coat. Leave your worries on the doorsteps and direct your feet to the sunny side of the street. Got no cares to worry me. I'm as happy, dreams are mindful. Come along with me to the sunny side of the street. I used to walk in the rain with my blues on parade. Cross over. If I only have a dime, I'll be as rich as Rockefeller. Come along with me to the sunny side of the street. I used to walk in the rain with my blues on parade. Cross over. If I only have a dime, I'll be as rich as Rockefeller. Come along with me to the sunny side of the street. To the sunny, to the sunny, to the sunny side of the street. Yeah. Yeah. Say Lala Roberts, Golf Association of American Samoa. And ia malasi babai fo ia tatou foi. Ole atu inatu mua le pese ale tina. Ale leile nei. So o upo vao malo. Nga opoa io na faa wawai lea. O lona. Ofu so o Fatuaiga look. So upo vao malo nga opoa. Representing PIE, owned by Warren and his wife, Siloy Fisher.
Kaya tu mai tasa sempat pati so upo vau malo ngau poa. Ilona la na so ye. So Upuvao Malo is wearing more of light and dark brown colors, tapa and floral designs from old clothes. Notice the round neck, simple look which is typical of a housewife look in Samoa, ideal for wearing while doing household chores. So Upuvao Malo made that herself. She found herself, surprisingly enough, yes, she could do it, from old children's clothes. She made that in 1 week. So Upuvao Malo Ma'opoa, representing PIA. Oleh setato suela selain itu pati mai Pak Pelo ya dulu on the stage. Selain loa mata lua pada mana. Sound mai bol. Pasti lo foi Pak Lau dua dulu nalai. Salaina Loa Mapa Lua Palemana, representing Curanda's laundromat. It's what we call a kipuka style, with old rags material hanging from the neck. It's an olden day style of how the Samoan women sew their dress, like kipuka style. That's not new, that's from old clothes. This was designed and sewn by the contestant herself. She has a talent of styling dresses from those days. Everybody knows this beautiful woman, and especially when she's always there supporting her children. Mafa works as administrative assistant at of the government of American Samoa. And notice the simple say oute on her hair. Slowly hails from, Mapa, excuse me, hails from the village of Lowly. So I made all I teach you to feel I'm proper for fano to ati poti to feel it all. The oil manure for our pep for our papa for all my time. You know what the why my lower. So I for my I want to put my head to my land, my four to left four. But people I'm not of I may never left up in it. Fassi for there, fast oil. So yeah. Maaf selain elo, luar Falmana. Pati mai moya. Ya mau dia asalnya cuma pailan cari. Asalnya bulan cari. Selain alo alo mafa. Kang manera. Oh. Esila fia foi. Ola cari ni. Cawan tu lelele tu fakasa. Ia mana fo mai. Ala faila cari. Mafa luar Falmana. Ya oleh tu balangan nu. Malaki fanua, yang atele la ulun, faya le tato san, faya fale pale, pepos faya fale. Ya, ho me ane na langai lo ai. Ya wala ini o seru fo itu tu mana ya, tu watu ya me fa penek, faya tu. Ya, yo sa fale si vai la lo ifo seguiu, ya wala ka ko na ko. Yo la tole ai suai lo matai be ave voice if they want to fight out that's fit us there ya ava pe o manu sile sile tolu o to ila niu la fai lo to la niu la o le tagata mo lu o tolu o niu mele ala di lo fight tolu o plate ne ya mane me whatever ya fai sa wa taga ya fellow captain faman baro per sa ko ara tawan wal ta to wal chupe ma di ya wo ya ka ko le se ta la ji beli da sala la ji beli ya ol mel nei o le lau le ya vele sua tu ai tonu le sa pai mai si mel sua pe ave se ko ai fo ya o mel nei ya sala la ma te no fa sa mo wa ta fiu fa ya la pola le el pola le ya pa fa na langa ta pa ulan nei la fa ya le fa ya rak de ya ma ta pa u le ba ya la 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 langa naf
Ya se tasi e fi mana lava smea lo ma fai nei me uma. Ya, wala atolea ya waru wal fori tanga tai tua wala isi me bale fie fa ai atolea e mai la mo ti pula mai sila mo me tele. Ya, masalo tampe palea. Ya, wala ta fai ta to nei mali. Masalo ya po wa me ya wala fa ko. No quiero que hable más que todo. Vamos a usar la tela, no se va. Ya la, tú ya le vas a tirar, va a mandar lindo, pero le chupo. Ya, cuando me la estaba tratando, la como muy fuera. Tú, ta. Le ofila, ya va, fue. Ya iba fiel, fue ya maulum. Ya pues a la vez si me fue le ofila, papá y lava. Qué bate mai. Ya talaina lo masa led lua falemana ilana kaleni. Patato sudah la soma ini. Lucia Barley. Ia mau mai tai Lucia ale Posio Barley. Suia fala botonga basketball e America Samoa. Lona ie so e pasa bili ia ona au ilunga. And she made this herself and also her bar and grill at Tafuna. The girls Fatuaiga Ngaisoa and Tifatoloa, they put this together in one day. And notice that beautiful little sweater to accentuate her hair. This is all from old children's clothes. It's not new. Ya la tunai Lucia molana taleni. O se pese tasi le minuti lona obi yona so ai le malana ai lao. Se tasi foi o dato taleni masani ya lela si mai fa forma lela uso atul pese. Matani wala wilo opo we fitu ole mata mali etoa ole matami wangi sisi tala opunu wa mafuatino mali sawia se wale ole lea pai ngata le alol mali etoa ala foya no nata imadu ona emane ile Que taleni le da Lucia Barley. Barley for basketball. Ola so mai nila mal tato to sala lo naiva to fa pelo ya tu ne foi cambio le po ma lo on sai mai Ana Johanne Koloi for Netball Association of American Samoa.
mai mo mai lana style ole opu so Fatuaiga lok malana taleni e muli mai. Opu so call the tiputa, made of all old materials, clothing and sheets of the family. Called tiputa, originally designed by the first group of men or nuns that had arrived in Samoa in years yonder. Tiputa not seen anymore, but is a well-known style for all mothers back then. Made and designed by Anna Koloi herself, 2 hours. Accessory simple ula laufai. Oe talen, ole langai na le ole laulau. Wa foi o aso nei. O se asa lava va aya ni laulau fa to ona inga ali bo mata. Wa fa o nga tre ai sale ai me yasola. Ole lawo o mai nei me ole laulau. Ye toi au mai de nei anga nu po de nei mata sa mo po se tasi po yo me taulima. Ina ia toi au mai, ma toi whafangu mai, awa ole a mo watu, ole ala langa lau. Wa kelele ki mo lunga au asu, ole ma waile, ole ma mai aile lau niu. E saile si tu, ave esele si afa. Saile si fasi lau niu, ave esele afa le fasi lau niu. Au mai le fa fe wat. Ona amatai le ole ona e langa ina le. Lau ole lau foi e lua ona itu ole filinga male la palapa e ai foi ona itu taua awa e alwe aven meta umafa ilumo ali e ule itu ole filinga ile ali o le tangata o lo e ave ai le meta umafa ai o le lapa e uma ile fafo faftai Ese pati mai le ta ana Yohane Koloi lang la vena le netball America Samoa ia mal sai to sala foi nei vai mal tato ko malo la malo sai va fera ya to Caroline Suia neitna ia le bae ngolo saunia mea tau mafalo fisawa onga mofa nau ia ma olona la ele na suina lava I la e tuai o mea tutoe o ofo si ana whanau ia whapea foi whanau ana whanau ia mai se foi o ni e afu malisi lea whapea e mawhai o na toe whao ngaina ai tanu lava o na whai ala tātou show le nei ia wa toe whao ngā le nei ia le tā leni. The sunny petty top and a skirt style with face down arches and petty style circular gathers indication mothers continuous never-ending responsibilities. And who made it? Rosalia Gardenia made it for 4 hours. The accessory shell necklace or the ole oa le la ole oa le fa ia ona tautalinga o lana taleni Tina wa pei a mo malia tu le tatou Fatuaiga tau ole la langa ina le ole I tonga awa po ole e tonga ole me sina tau a Samoa e ui ko ile tele o tupe a tatou ti ni pala velare e tau le ni tonga e umai patu ai pape po la makau ai ngau vai ai le lavang ko ya le la le atina la tatou Fatuaiga tau si ole la langa ina le ole tonga awao tatou pala velare ya so uma lava ya le la le tina ya lo lopa toi patu lai mai le nei matata o le lalanga e pe soani ai le ngata le tau suai ia li o ainga ia o fai poiponga ma maliu foi le pai ngai kai vai ato apa pai opa ia ma pele wa mai ale lalanga ai ona o aku foi nei o fai o fie lava na mai la le turu ia Vai o fie me uma, bawa uma pai o nome é uma ya. Ya. Me la ya. Sinai. Ala mai. Ya,
tau makai. Na tātou Fatuaiga na tausi. Ole la langaina leo. Caroline Coffin.